라조다 홍마데야 아주지 잘람 교내 신신나겐게 파즈와 긴두기데 좀 주문한 버서다 Więc najpierw 다음에 chciałbym 신기 pozdrowić 블루기게 샹게 całą szlachetną sangę, wszystkich, którzy słuchają przez internet, 젠겐지다 wszystkich 베스타기다 Acharya Kempo, Tulku, 요소바랴 Geszy, 자시베 서비샤예 wszystkich świeckich uczniów. 다행이야 Przesyłam Wam 아까상에 serdeczne 콤로디 pozdrowienia. 쇼르체발이야 Będziemy kontynuować 아까게데와서 nauki z poprzedniego dnia. Dotarliśmy do 차디와 miejsca, 통대야 w którym omawialiśmy 음 jakby przyczyny tego rozbicia e, sangi buddyjskiej na najpierw 2, a potem 18 szkół. 데레야다 거두니바 단자바예바 결론라 신비기다 싱아서머베 대단 제제 쉬운 거래 Mówiliśmy o 5 punktach 데레야다 Bikshu 간다자 랭기 Mahadevy, 케바 수고모토 które wiąże się 케셔샤디 właśnie z 더즈디 tym 쉬스머레 drugim, z tą drugą radą, 다들이 슈아디 에 코리아 얘기다 케바 Dzisiaj będziemy mówić 이자랑 zaś 사디기 더즈다 안디 슈들야 różne 사베데베 jakby poglądy 케베기 na temat tej 거기데 pierwszej 디좀베 jakby 쳔네 schizmy, tego 아까도 pierwszego 슈아이베 rozpadu sangi na 2 szkoły. Jednym z naukowców, którzy badali ten problem, była koreańska jakby badawczyni o imieniu 다 Lee 이제랑 Jiarang. 더 주디 고 슈인주 산에다 드르샤디 어 가사디 음 콩 꼬리게다 낭비에 털이야 심주 낭기 캐버시 안 콩기 To 지동 jest, 열초 ona jest buddyjskim 지동 유부 거기에 naukowcem 롤이야 안에 zajmującym się 낭비에 buddyzmą, historią 딩딩기 buddyzmu i w 디 1998 콩머르 roku 케베 규인고 opublikowała 디 제수 taki artykuł, 케시샤지 인디지기 제좀 który 제좀베 nazwała 제좀 미나 나오네 rozważanie 디 różnych 가랑 디 przyczyn 신주고 마부제야 pierwotnej 콩게 schizmy 털레 w 디 buddyjskich 공주농 디 klasztorach. Chodzi o ten 유스네버레 pierwszy podział. 데레 주산에 Ona jest 신주고 마부제기 dość 콩기 interesującym badaczem i 제바셰버레야 wiele jej 코나 opinii jest 나레 bardzo 가나 신비 interesujących, jej opinii 랭랭이야 na 마부제기요레스 temat historii buddyzmu. Dlatego 근데 인더샹야다 wiele osób 그다 jakby interesuje się 이제랑사 jej 케바디 badaniami i bardzo 콩기 często jest cytowana w 시즈다 różnych innych 제시베 콘로베 pracach na temat 얘기다 buddyzmu. 음 I 대단하다 w 데바 tej 콩메기 materii 지다 예데데와 jej głównym 상메기 jakby poglądem jest to, 이제나로래야 że 사베 tak 데바 naprawdę 케베 nie 데레야 ma 아니 jakby 메데베 데바 사디와 페제베 데바 jednego 사디 간다 사베 데바 니스 케바 poglądu, czy też 콩로바체가 w historii 사베 buddyzmu, 데바 닝기 dlaczego 가베사나 아니 doszło 튀기 do tego 내레베 pierwszego 데바 podziału 체체기 베제베 na 콩가 데레야 Stavivadę 베세 i 데레야 Mahasangikę. 마셰기 공주 튜브를 차리어레스 Że nie ma tak naprawdę zgody co 다 do 이내야 tego, 규게 강한테네 dlaczego do tego 케바스와 podziału doszło. 안다느지라 소소베 Różne 케토카리아 tradycje buddyjskie różnorodnie to 제주콜리아 베세게베 주사네 interpretują. 아니 데바소스게 시주데 디스라 퉁구요 말았어 Ogólnie mówi się, że chodziło o to, 다 넘기운데 세게 że, 주사네 다 że, 메데베 że 데바사네 jedna 데스 frakcja chciała być 니시에 키어야 bardziej 스버레 taka 그래야 또 소나로요 surowa, 지네지게 a druga bardziej 소소스다 mieć 메데베 rozluźnione 데바사데 bardziej 아니 zasady Vinaya. 디스 Tak 라와체게 jakby 버사야 to 나로야나 후양부에 mówi 버세게 się, że Mahasangika 고리기야 była taka 시기야 bardziej liberalna, 이내야 a Staviravada 가다 była bardziej taka 이자랑사기 케바 e, 콩기에네 페신 데베기 su- 슝 페신 데베 bardziej 슝 surowe 아니 zasady 셰리프 utrzymywała. 슈벤도스 Ale 딱 그러니까 według 강고게 슈리바 셰리프 mm, 슈벤도스 아데는 tej 페신 데베 badawczyni, 초로 슝도레스 kiedy przyjrzymy się 디지 쇼였다 temu, co 드레인주산에 딱 się 디지 슝데야 działo 공기 w tej 케바 szkole, 체네 아니 공주 가르 슝버스나 아니 페신 데바스 아데
to ona doszła do opinii, że tak naprawdę Mahasangika jakby utrzymywała pierwotny, bardziej pierwotny buddyzm. Mówi się, że ona jest taka bardziej zrelaksowana, bardziej liberalna szkoła, ale natomiast Sthaviravada jakby dodała kilka punktów, kilka zasad do swojej Vinayy. Więc w pewnym sensie ta Mahasangika była bardziej konserwatywna, czyli bardziej w sensie takim, że bardziej odpowiadała oryginalnym zasadom Vinayy. Że Mahasangika chciała utrzymać te stare Vinaya, te stare zasady, a Sarvastivada chciała dodać, chciała jakby być bardziej pilna w tym zakresie utrzymywania ślubowań. Więc to Sthaviravada jakby zmieniła Vinaya, dodała te Vinaya i tak dalej. A Mahasangika uznawała, nie musimy nic zmieniać, nie musimy nic dodawać, nie musimy nic rozluźniać. Powinniśmy utrzymywać zasady tak, jak były one utrzymywane od czasu Parinirvany Buddy i według właśnie tej koreańskiej naukowczyni właśnie tak ta sytuacja wyglądała. Ona jakby też cytuje innego naukowca, Barrow, który się nazywał chyba Barrow, tak się to wymawia, który zwrócił uwagę na takie społeczne różnice pomiędzy wschodnimi Indiami a zachodnimi Indiami. Dlaczego to było takie ważne? Oczywiście chodzi o różnice społeczne w czasie, jakby w tym okresie, kiedy doszło do tej drugiej rady i do tej pierwszego rozpadu. Więc wówczas wschodnie regiony Indy, takie jak Vaishali, były zamożniejsze i sandze żyło się bardziej komfortowo. Natomiast zachodnie regiony, takie jak Mathura, takie jak w okolicach Matury, były uboższe i sangha musiała niejako utrzymywać bardziej rygorystyczne zasady Vinayy, bardziej rygorystyczną dyscyplinę po to, aby jakby konkurować z innymi religiami, takimi jak dżainizm czy hinduizm, który też miał swoich ascetów, w których przedstawiciele też utrzymywali jakieś różne zasady, dyscypliny i tak dalej. Więc gdyby świeccy szanowali jakichś tych buddyjskich ascetów, oni musieli pokazać, że również utrzymują bardzo ścisłe zasady, że również przechodzą przez różne wyzwania, przez różne trudy, aby utrzymać swoje ślubowania. I takie wyobrażenia też również panowały w tym obszarze Indii, że święty człowiek musi przechodzić przez wiele trudów i tak dalej, wobec czego oni narzucili sobie niejako dodatkowe zasady Vinayy po to, żeby utrzymać się, że tak powiem, na rynku. Mówi się, więc każda z tych frakcji, z tych szkół buddyjskich na wschodzie i na zachodzie utrzymywała troszkę inne, zaczynała jakby te różnice pomiędzy zasadami Vinayy utrzymywanymi przez nie jakby zaczęły się pogłębiać. One były coraz większe. To się nie odbyło w jednej chwili, to się nie odbyło za sprawą jakiegoś jednego wydarzenia, tylko po prostu uwarunkowania społeczne je jakby uwarunkowywały przez pewien okres czasu. Jak nosić szaty, jak trzymać swoje miseczki żebracze, jak chodzić boso, czy w butach, to chodziło o wszystkie te szczegóły.
Głównie chodziło o te zewnętrzne, o zewnętrzne wrażenie, jakie robili mnisi na ludziach świeckich, o te zewnętrzne, o to, jak wyglądali, jak się zachowywali, jak mówili, jak jedli i tak dalej. I I w ten sposób jakby Mahasangika, czyli ta na wschodzie, ta żyjąca w bardziej zamożnym regionie, utrzymywała 66 takich zasad. Natomiast Sarvastivada, która we wschodnich regionach musiała dodać niektóre i ostatecznie miała ich 99, a później 108. Tutaj mamy taki podział jakby w tabelce różnych szkół, które się później jeszcze rozwinęły, tak? Oprócz Sarvastivady pojawiły się inne szkoły, czyli na przykład Mula Sarvastivada i tak dalej. I różne indyjskie indyjskie szkoły, indyjskie i chińskie szkoły miały ostatecznie różną liczbę tych zasad, takiego zewnętrznego, jakby za tych zewnętrznych ślubowań. Czyli Mahasangika miała tych 66, to było to oryginalne 66, a tutaj widzimy, jak poszczególnie inne szkoły dodawały dodatkowe zasady Vinai. Na przykład tybetańska szkoła Mula Sarvastivady, którą znamy dzisiaj, miała ich już 108, 107, przepraszam. A później z kolei inne miały 112, 113 takich zasad. Sto osiem na przykład było w sanskryckim tekstach Mula Sarvastivady. W chińskiej tradycji Sarvastivady było 113 takich zasad i tak dalej. Tutaj są wyliczone jakby różne szkoły tej tradycji ślubowań i różne liczby tych ślubowań utrzymywanych przez te szkoły. Czyli Mahasangika miała ich tak naprawdę najmniej i okazuje się, że najprawdopodobniej ona utrzymywała właśnie tą oryginalną wersję ślubowań, że oryginalnie było ich właśnie mniej. A Mula Sarvastivada, która później została przeniesiona do Tybetu, miała ich ostatecznie najwięcej. To pokazuje, jakby różnorodność w tych tradycjach ślubowań, tych szkołach. I te szkoły Stavirastivady, czyli z tych zachodnich regionów Indii, dodawały sobie różne ślubowania, jakby dodawały sobie pilności. I że sangha w tych zachodnich regionach, w tym konkretnie czasie i w tym okresie, w tym obszarze, dodawała sobie dodatkowe jakby zasady, dodatkowe ograniczenia w Vinai, po to, żeby wyglądać jakby na bardziej jakoś tak pilną, na bardziej surową, że to najprawdopodobniej robiło dużo lepsze wrażenie na ludziach świeckich żyjących wokół, wzbudzało w nich dużo większy szacunek. Po prostu taka sytuacja, kiedy widzieli faktycznie to większe wyrzeczenie w mnichach, wzbudzało to dużo większy szacunek w świeckich.
Więc oryginalnie było mniej zasad, a potem one jakby zaczęły się mnożyć. Na początku te zasady były dużo bardziej takie zrelaksowane, dużo bardziej liberalne. I ogólnie jakby różnica w tym, jakich zasad i ilu zasad trzeba się trzymać, to był ten główny powód rozbicia Sangin na poszczególne szkoły. Czasami mówi się, że to było te 10 punktów czy 5 punktów, które już omawialiśmy, ale tak naprawdę jakby do tego rozpadu tych sang nie doszło tylko z powodu jakichś 5 czy 10 punktów. To był proces, który był uwarunkowany społecznie, uwarunkowany, który odbywał się różnie w różnych regionach Indii, gdzie były różne wpływy, które miały swoją historię, które miały swoje podłoże, różne podłoże i w tych różnych miejscach, w różnym czasie zaczęły się właśnie tworzyć takie odrębne społeczności, które musiały się wyodrębnić, żeby przetrwać, żeby móc funkcjonować, żeby móc dalej utrzymywać dharmę i ją praktykować. Więc te różne obyczaje, regionalne obyczaje w różnych obszarach Indii jakby spowodowały, że w zasadzie tego podziału nie dało się uniknąć. Głównie chodzi o sangę w zachodnich regionach Indii. Aby jakby wzbudzić większy szacunek, większy respekt w świeckich, mnisi i mniszki właśnie w tych zachodnich regionach Indii zaczęli tworzyć, dodawać sobie jakby dodatkowe zasady, dodatkowe chodziło też o różne obyczaje w danym obszarze Indii, o różne poglądy, o różne wyobrażenia. I w ten sposób doszło do tego rozbicia na różne szkoły buddyjskie. Ta uczona Lijerang jakby nawołuje również do tego, aby przyjrzeć się tej Mahasangice, czyli tej tak zwanej bardziej liberalnej szkole, która tak naprawdę najprawdopodobniej była najbardziej jakby oryginalna. Mówi się, że ona utrzymywała taką bardziej oryginalną Vinaję, która przetrwała od tam czasów, która się utworzyła, jakby unormowała po parinirwanie Buddy. Kiedy się spojrzy na te teksty opisujące z tamtego czasu, to wygląda na to, że Mahasangika po prostu utrzymywała Vinaję w tej oryginalnej formie. I inne szkoły opisywały Mahasangikę, że jest taka brakuje jej uważności, że oni chcą robić co tylko im się podoba, że są zbyt liberalni, że zbyt sobie pobłażają. A tak naprawdę ona zwróciła uwagę, ta uczona koreańska, na to, że oni tak naprawdę byli utrzymywali tą oryginalną Vinaję. Chciałbym wam teraz pokazać coś na slajdzie. 죽돔 개아들어 봐, 다. 죽돔 개아들어. Sabe de que zugoleadan 죽돔 개아들어. Więc to będzie takie podsumowanie tego podziału na te szkoły, na te
Chodzi o teraz przedstawiamy to oczywiście według poglądów na nowo, jakby nowoczesnych, współczesnych uczonych, takich właśnie jak ta koreańska uczona. Jeszcze jest taki uczony japoński Keshichi Komoto i większość, bo japońscy uczeni również badali ten temat i badają go do tej pory. Jest wiele różnych jakby wzmianek w różnych pismach na temat tego, dlaczego doszło do tego podziału. Niektórzy właśnie wskazują na te 10 punktów, albo na 5 punktów, albo mm, y, i jest wiele różnych wzmianek w różnych pismach na ten temat. Ale wszystkie te wzmianki jakby jak spojrzymy, podsumujemy jakby do czego one tak naprawdę się odnoszą. Chodzi o to, że były jakby dwa główne nurty, dwa główne poglądy, które utrzymywały się, jakby wyodrębniły się i takie wyodrębnione utrzymywały się przez dłuższy czas, aż do momentu, kiedy faktycznie można było mówić tylko o dwóch różnych tradycjach, już nie można było ich połączyć. To tak długo trwało, te dwa różne. Bardzo wielu uczonych dzisiaj wskazuje, że to był taki konflikt pomiędzy takimi archatami, czy też jakby, może nie archatami, ale z taką starszyzną mnisią, która chciała utrzymywać Vinaję, i starszyzną mnisią, która chciała utrzymywać Dharmę. Ci, którzy chcieli utrzymywać Vinaję, patrzyli na Vinaję jako na Dharmę samą w sobą, ścieżkę w samą w sobą. Natomiast ci, którzy chcieli utrzymywać, skupiać się na Abhidharmie i Dharmie, mówili, że dyscyplina jest tylko po to, ma tylko wspomagać naszą praktykę Dharmy. Natomiast ci, którzy utrzymywali Vinaję, skupiali się na samej Vinai, jakby jako praktyce. I współcześni uczeni jakby wskazują, że na tym polegał tak naprawdę ten konflikt. To było podłoże tego konfliktu. To jest taka współczesna opinia uczonych. Więc kiedy patrzymy na tych 10 punktów i na konflikt właśnie na tych utrzymujących Vinaję i na tych utrzymujących Abhidharmę, bo wtedy Abhidharma zaczęła się też jakby wyodrębniać, więcej jakby wiedzy tej Abhidharmy zaczęto zbierać. Wiele szkół poza tym też bardzo często mówi o tym, że doszło znaczy tekstów, tak, z różnych tradycji, na przykład w tradycji Mula Sarvastivady są teksty takie historyczne, które mówią o tym, że doszło do tego głównego podziału na te dwie szkoły, ale nie mówią, dlaczego doszło do tego podziału. Bardzo wiele jest takich tekstów w historii buddyzmu, które jakby mówią, że pojawiły się dwa różne poglądy, ale dlaczego się pojawiły te dwa różne poglądy? Z czego to wynika? Kiedy zbadamy zaś wszystkie jakby te różne wzmianki, zbierzemy je razem, to jakby współcześni badacze wyraźnie wskazują, że głównie chodziło o to, że o konflikt pomiędzy tymi, którzy chcieli utrzymywać zasady Vinai dla zasady Vinai, a tymi, którzy chcieli utrzymywać Abhidharmę i Dharmę, i dla których Vinaja była tylko takim wsparciem do tej praktyki Dharmy.
Byli ludzie, którzy utrzymywali, że 10 punktów, o których wcześniej mówiliśmy, że one są nie do zaakceptowania, którzy mówili, że są do zaakceptowania. Niektórzy byli bardziej tolerancyjni, niektórzy byli bardziej jakby rozluźnieni, niektórzy byli bardziej jakby progresywni, można by było powiedzieć, bardziej otwarci, a niektórzy nie, byli bardziej restriktywni i niektórzy mówili, że w niektórych sytuacjach można rozluźnić nieco swoją dyscyplinę, a niektórzy mówili, że nie, w żadnej sytuacji nie można rozluźnić swojej dyscypliny. To jakby była esencja tego konfliktu, tak? Ci, którzy byli za rozluźnieniem, tłumaczyli też, że wszystko zależy od czasu i okoliczności. Nie możemy nigdy nie zmieniać się i nigdy nie zmieniać swojego stylu, praktyki, stylu bycia i życia i tak dalej. Musimy się jakby dopasowywać do okoliczności, do miejsca i tak dalej. A ci drudzy mówili, nie, nie wolno tego zmieniać. Jest to cała kontrowersja dotycząca tych 5 czy 10 punktów, dotyczy właśnie tego rodzaju poglądu, tego rodzaju nastawienia. Więc tutaj jakby mówi się o tym właśnie, że to był konflikt pomiędzy utrzymującymi Vinaje, a konflikt pomiędzy utrzymującymi Abhidharmę. Więc kiedy spojrzymy na tą na te historie, o których mówiliśmy wcześniej, dotyczące 10 czy 5 punktów, one wszystkie tak naprawdę dotyczą tego samego. Tych 5 punktów, o których mówiliśmy wcześniej, one tak naprawdę dotyczyły filozofii, jakby doktryny, jakby poglądu tego i czyli one na przykład dotyczyły tego, czy stan arhata jest ostatecznym stanem przebudzenia. Tak? Więc to był ważny punkt. On nie dotyczył tylko Vinayom, to był punkt jakby ważny, dotyczący całej praktyki. Więc ci bardziej jakby archaci, jakby starszyzna, która utrzymywała Vinaje, jakby twierdziła, że stan arhata to jest ostateczny stan, że do tego właśnie dążymy. Więc i oni, kiedy słyszeli, że ich stan, czy też stan, do którego oni dążą, nie jest tym ostatecznym stanem, czuli się zagrożeni. Więc czuli się zagrożeni przez tych, którzy byli bardziej rozluźnieni i dążyli do jeszcze dalszego jakiegoś stanu. Kiedy ta starszyzna, która miała takie bardziej otwarte poglądy, bardziej zliberalizowane poglądy, patrzyła na tą sprawę zupełnie inaczej i nie uważała, aby stan arhata był takim ostatecznym stanem, ostatecznym celem praktyki. Więc patrzyła na te wszystkie 5 czy 10 punktów w taki bardziej jakby rozluźniony sposób. Uznawała również, że stan arhata nie jest stanem ostatecznym. Oni też uważali, że zasady, którymi się kierują w życiu, powinny być bardziej jakby odpowiadać dużo lepiej temu czasowi i okolicznościom, w którym się znajdują, tak aby pomagać im w dalszej praktyce dharmy. One nie były jakby ścieżką samą w sobie, one były takimi elementem wspomagającym dla nich. Dlatego
Więc uczeni, współcześni uczeni mówią, że te, te, te ten podział jakby na tych takich bardziej liberalnych i bardziej jakby surowych, surową tradycję, on się rozwijał przez dłuższy czas. Więc kiedy mówimy o tym pierwszej radzie w Radżgizie, tam pamiętacie, Mahakasyapa krytykował Anandę. Mahakasyapa był bardziej konserwatywny. Ananda był bardziej liberalny, był bardziej otwarty, rozluźniony. To już wtedy dochodziło do konfliktu na tym tle. Na przykład Ananga prosił Buddę, żeby pozwolił na udzielanie ślubowań kobietom. Ananda prosił na udzielanie ślubowań takim czy innym osobom. Miał zupełnie inne poglądy niż Mahakasyapa, który chciał bardzo rygorystycznie trzymać się odpowiednich zasad. Mahakasyapa, pamiętajmy, że też praktykował hinduizm, taki bardzo rygorystyczny hinduizm przez wiele lat. A z drugiej strony Mahakasyapa był bardzo znany i bardzo szanowany właśnie z powodu tego utrzymywania rygorystycznych zasad. On był takim największym ascetą w tej sandze. Wówczas w Indiach utrzymywano te takie tradycje ascetyczne i one były bardzo poważane, do tej pory są bardzo poważane, bardzo szanowane. I Mahakasyapa był takim modelowym jakby mnichem pod tym względem. Więc nawet podczas tego pierwszej rady w Radżgirze dochodziło do takich konfliktów pomiędzy Mahakasyapą a Anandą właśnie w sprawach Vinai, właśnie w sprawach utrzymywania tych zewnętrznych zasań. Potem jeszcze doszło do tych więc znowu wszystko później pojawiły się kolejne tak, konflikty dotyczące tych 10 zasad, 5 zasad i znowu wszystko rozbijało się o to, czy być bardziej otwartym, bardziej liberalnym, skupiać się na praktyce dharmy i na to, do czego ona prowadzi, czy też samo utrzymywanie zasad miało jakiś cel, sens sam w sobie. I często dochodziło w wielu jakby regionach Indii. Ta starszyzna, która skupiała się na samym utrzymywaniu zasad Vinaju, była coraz silniejsza i zaczęła się wyodrębniać z tej sangi. Mahasangika mówi się, że utrzymywała te stare zasady, a Sarvastivada zaczęła dodawać nowe zasady. Musimy to przemyśleć, musimy o tym pamiętać. Kiedy mówimy o tym oryginalnym, pierwszym rozpadzie na dwie szkoły, to nie było dobre, oczywiście. W zasadzie to było smutne wydarzenie, tak? Jak pomyślimy nad tym teraz. Gdyby nasz nauczyciel Buddha był obecny, nigdy nie dopuściłby do czegoś takiego. On jakby był takim autorytetem, który trzymał wszystkich razem, tak? Który nadawał ton, uczył poglądu swoją sangę. Gdyby nie A z drugiej strony, gdyby nie doszło do tego pierwszego podziału, to nigdy nie pojawiłaby się Mahayana.
a tym bardziej Vajrayana, ponieważ wyodrębnienie się, odejście tych bardziej rygorystycznych tendencji, tej starszyzny, która chciała utrzymywać, która uważała, że stan arhata jest ostatecznym przebudzeniem i chciała utrzymywać te rygorystyczne zasady Vinai. Gdyby ta starszyzna się nie wyodrębniła, nie odeszła od reszty sangi, to ta pierwotna w tej pierwotnej nigdy nie pojawiłaby się Mahayana, nigdy nie pojawiłaby się Vajrayana. Więc o tym również warto pamiętać, że o tych dalszych konsekwencjach tego podziału. Po odejściu Buddy, po parinirwanie Buddy, w zasadzie w zeszłym roku mówiliśmy o tym, jeszcze zanim Buddha odszedł. Pamiętacie, że o tym, jak Shariputra i Maudgalayama prowadzili sangę i o tym, jak doszło do parinirwany i tak dalej, co się działo później. Teraz i o tym, o tym, kto stał się jakby takim liderem sangi po parinirwanie Buddy. Mówiliśmy już o tym. Gdy Buddha jeszcze żył, on był liderem całej sangi, prawda? On był jakby liderem całej sangi i on założył całą sangę, tak? Zainicjował ją. Więc to było jedne nauki i jednego nauczyciela. To było jasne, oczywiste, prawda? Później, w późniejszym okresie jego życia, gdy Buddha zaczął jakby się posuwać w wieku, to wszystkie te sprawy dotyczące sangi, zarządzania sangą zostały przeniesione na Shariputra i Maudgalayanę. Oni byli jego głównymi uczniami i byli takimi głównymi asystentami. Ale oczywiście, że jeśli chodzi o pogląd i jakby taki Buddha nadal pozostawał liderem. Potem Devadatta próbował jakby przejąć rolę Shariputry czy Maudgalayamy i Buddha go skarcił za to, odsunął od tego pomysłu. Devadatta obraził się w związku z tym, zaczął być zazdrosny o Shariputrę i Maudgalayanę. Doprowadził do takiej właśnie pierwszej schizmy za czasów jeszcze Buddy, oderwał jakąś część jakby społeczności od Buddy, uznał, że on będzie lepiej prowadził sangę i doprowadził do właśnie takiej pierwszej schizmy jeszcze za czasów Buddy. Ale oczywiście Buddha jeszcze żył i zapobiegł temu. Devadatta nie był w stanie jakby konkurować z Buddą, tak? W tym zakresie. Buddha był królem Dharmy, nie było innego króla. Natomiast po parinirwanie Buddy, kiedy dochodziło do takich właśnie rozbić pomiędzy liderami, no to nie było już jakby nadrzędnego lidera, który mógł temu zapobiec, który mógł to naprawić później. Kto utrzymywał sangę po odejściu Buddy? Jest wiele jakby różnych wzmianek na ten temat w różnych tekstach. Jest inaczej, troszkę inaczej to wygląda we wschodniej i północnej, że w południowej i w północnej, w północnej i południowym przekazie buddyzmu. Oczywiście ten północny to jest też również tybetański, tak? W północnym przekazie czy też tybetańskim przekazie
mówi się, że można powiedzieć, że ta tybetańska tradycja jest święta, bo przyszła od razu, bezpośrednio z Indii do Tybetu. Dzisiaj, kiedy Więc najpierw omówimy sobie to, jak to wyglądało w tym północnym przekazie buddyjskim. Więc tutaj będziemy mówili właśnie o tej północnym przekazie i tutaj mamy różne teksty, różne źródła, które mówią o jakby kolejnych nauczycielach, o kolejnych liderach sangi buddyjskiej. Wyliczają ich, że tak powiem. Pierwsza to się nazywa Kronika Transmisji Dharmy, tak można by było napisać. Kroniki transmisji przekazu Dharmy, coś takiego. Więc to są różne teksty Widany, Vinai, tak? I zgodnie z tymi kronikami przekazu Dharmy, które zostały przetłumaczone na język chiński podczas dynastii północnej Wei, północnych Wei. To jest tekst, który był przetłumaczony przez kilku uczonych. On został również przetłumaczony na angielski pod tytułem Chronicles of the Transmission of Dharma. Ten tekst mówi, że po tym jak Buddha odszedł w parinirwanę, pojawiło się kolejnych liderów Dharmy, tak? To nie było, i oni nie byli wybierani na zasadzie jakiegoś wyboru demokratycznego czy coś w tym stylu, tylko każdy kolejny lider wyznaczał swojego następcę. Czyli to był taki przekaz ze wskazaniem, tak? Każdy kolejny lider, zanim odszedł, wskazywał swojego następcę. To nie było tak, że ten człowiek był tylko liderem Dharmy, ale też był odpowiedzialny za cały przekaz i nauczanie Dharmy. Więc ciążyła na takiej osobie duża odpowiedzialność. Więc ci ludzie musieli mieć dużo odwagi, dużo bodhicitty i nie tylko wiedzę i mądrość. Więc zgodnie z tymi kronikami przekazu Dharmy, tam jest bardzo wyraźnie opisany kolejny jakby jest opis kolejnych 24 pokoleń, czyli 24 kolejnych liderów sangi. Zrobiłem taką tabelkę, która to pokazuje, tych poszczególnych jakby liderów sangi. W zasadzie to są dwie tabelki. Jakby porównanie, tutaj tak naprawdę mamy dwie tabelki, bo jedne porównują właśnie to, jak to jest opisane w tych kronikach przekazu, i z drugim tekstem z południowego przekazu.
Więc pierwszym najpierw był Buddha, potem był Mahakasyapa, Ananda, Kavasin, Upagupta, Dhrtika, Bivaga, Buddha Nandi, Buddha Mitra, Pashvara, Punyashayas, Ashwagosha, Masiva, Nagarjuna, Aryadeva, Rahula, Sanganandi, Bhikshu Arhat Sangai Gula Shala, Kamara, Jayata, Vasubandhu, Manora, Haklena, Yasha i Bhikshu Simha. 류기 나올로 예대백이 다야 기부다 막 가시게 생 용디도와 야 대삼도 마세베 나는 유기 첨부 예대백 공부루루다 아야 대와다 대주기 생다 아니 다나시 다양 Tutaj zauważymy, że pojawiło się wiele takich nazwisk dość znanych, takich jak Nagarjuna, Aryadeva, Ashwagosha, 니슈 섭시 Vasubandhu i razem było ich 24. Ostatnim z nich był Bhikshu Simha. Ten Bhikshu Simha był jakby ostatnim. Potem według tej historii pojawił się na północy w Kaszmirze król Mahirakula, który był przeciwny buddyzmowi i zniszczył buddyzm, zabił tego Bhikshu Simhę i zniszczył buddyzm w tym regionie, w północnym regionie Indii. 대라 맞고 바로 데베데라고 주버데 아니 못했네 알았어 아니 대신체를 경험 쓴기디 다다 가지 개보되기 꿀종비 제래 아니 데라고 주버 채소를 했으니서 Więc jakby wtedy transmisja, ten przekaz został przerwany, tak jak ten Bhikshu Simha został zabity. Natomiast niektórzy uważają, że te kroniki przekazu Dharmy przetłumaczone na chiński tak naprawdę były kompilacją wielu różnych tekstów, że to nie był jakiś taki, że to nie było tak naprawdę tłumaczenie, że to nie był przekład tekstu indyjskiego, tylko taka kompilacja różnych opinii, z różnych tekstów. Ten tekst składa się z 6 jakby zwitek. Został przetłumaczony nie przez Chińczyka, tylko przez kogoś, kto przyszedł z zewnątrz. Być może, że to był po prostu hinduski, jakiś indyjski tłumacz i że w związku z tym ten człowiek przetłumaczył to wspólnie z kilkoma innymi chińskimi tłumaczami i w ten sposób doszło do takiej kompilacji, do takiego w zasadzie przekłamanego tłumaczenia. Więc w tym tekście widać w wielu miejscach, że to jest tak naprawdę kompilacja różnych historii. Że to nie jest jakby jedna historia, która jest jakby kontynuowana przez całą długość tekstu, tylko że to jest kompilacja różnych historii, różnych wzmianek, różnych wątków. Tak jakby ktoś chciał zebrać jakby najlepsze fragmenty na ten temat z różnych tekstów i zebrał je w jeden tekst i nazwał, że to jest tłumaczenie jakiegoś tekstu indyjskiego. 딱 김정희한테 가라서나 김정희한테 야 김정희한테 구주여 야보시도 삼 정도 김정희한테 가라서나 상게 양에는 되네 너 로자다 Więc to trzeba też zrozumieć, o co chodziło w tym tekście. Kiedy Buddha, po tym jak
po mniej więcej 100 lat po odejściu Buddy, po parinirwany Buddy, do 100 lat mniej więcej, Sangha była zjednoczona. Sangha uznawała jednego lidera i była zjednoczona, ale potem doszło właśnie do tego podziału, pierwszego podziału na dwie części. Wobec czego nie było jednego lidera. Więc jak ten tekst może pokazywać 24 kolejnych liderów, skoro wiemy, że mniej więcej 100 lat po odejściu Buddy doszło do rozbicia Sanghi i w związku z tym ta Sangha nie mogła mieć pojedynczego lidera przez cały czas, tak? Więc oczywistym jest, że ten tekst wskazuje tylko na jedną linię liderów dotyczącą jednego rozbicia. Więc te chroniki przekazu Dharmy dotyczyły tak naprawdę, jakby wymieniają wielu ważnych mistrzów Mahayany, tak? Takich jak Ashwagosha, Nagarjuna, Aryadeva, czyli jakby wygląda na to, że ten tekst jakby udowadniał, jego zadaniem być może było udowodnienie, że tradycja Mahayany w prostej linii pochodzi od Buddy, tak, że kolejni liderzy po Sanghi, po Buddzie jakby byli również liderami tradycji Mahayany. Więc w pewnym sensie te kroniki były tylko takimi biografiami wielu różnych liderów, wielu różnych mistrzów Dharmy i tego pierwotnego buddyzmu i buddyzmu Mahayany, po to, żeby pokazać kontynuację i pokazać tego, że szkoła Sarvastivady pochodzi od Buddy, że jest to autorytatywna linia, że jest to prawdziwa linia Dharmy, prawdziwy przekaz Dharmy. I na tym kończymy dzisiaj. Przejdziemy, jak rozumiem, jutro będzie wykład, ale jeszcze zobaczymy, jeszcze nie jest to takie pewne. Zobaczymy, czy jutro będzie wykład, czy też będzie przeniesiony. Być może jutro również.